Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu jiex daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu jiex daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic. Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv ninh dongh ninh Zaangc Diex, wuov diuh zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh dongh ninh Zaangc Diex, wuov diuh zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Lungh zaangc zunh yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeiz nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc qiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh mingh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Guangc hnyouv nyei ceng zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, zeix daaih nyei mienh ziex duqv zeiv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv naaiv sai-gorx mienh gorngv, Yie se dongh haaix dauh? Maaih deix gorngv Yo^han, maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv Ziouv se yietc dauh douc waac mienh. Yesu aengx naaic, Meih mbuo ganh gorngv ni. Bide ziouc siepv nyei dau, Meih se dongh Giduc wuov dauh. Giduc se Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Njoux Ziouv, dongh corc maaih gaengh zeiv lungh ndau wuov zanc. Dongh caux Tin-Hungh yiem, dongh yaac dongh Tin-Hungh, zungv maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Kungx maaih ninh nyei ndoqv Dorn bun mbuo hiuv duqv Ziouv Zaangc Diex. Maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh nyei mbu'ndongx. Ninh se Giduc Yesu, dongh benx dauh baamh mienh, ziouc bun jangx-hoc maaih dauh siev maiv bueiv jiex dorn, oix maaih norm singx oix yungz duqv dauh dorn. Cuotv mbuo heuc I^maa^nu^en se Ziouv caux mbuo dongh yiem. Yesu zuqc jiu bun mienh daaih weic mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc daic daaih liuz ninh aengx nangh daaih, weic bun mbuo duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic Yesu daic mingh ninh haih mietc nzengc. Maaih lingh bun, maaih lingh hoic zuqc daaih mbuo dauh mienh nyei hungh. Se gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, ninh yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, liuz ninh aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Singx Lingh dorh mienh zipv Yesu zoux Ziouv. Singx Lingh koi, Singx Lingh ken zuiz-mienh nzuonx daaih sienx Yesu. Zaangc Diex ken mbuo sienx Yesu. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev nyei mienh, ninh cingx bun Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei domh korv-lienh, dongh mbuo corc baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liouh nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, daaih liuz buo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh beiv fuqv haiz Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv, kungx meih puix duqv ceng. Lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Meih zoux zeiv lungh zeiv ndau nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie ziangh jienv taux yie nzuonx seix, fai zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv, weic biux mengh Ziouv nyei en zingh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc nzuonx seix, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Lungh ndiev maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie wuov dauh Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv biux mengh yiem Yesu, dongh yie corc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Yesu zungv zuqc daic weic njoux yie. Zien kuv fienx hnangv naaiv, Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv hnyouv ndaauv bun taux lungh ndiev mienh, baamh mienh zuqc zuiz nyei lingh jiex. Mv baac Ziouv Yesu daaih bungx nqoi. Zien kuv fienx hnangv naaiv, Ziouv Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh cingx bun ninh nyei ndoh dauh Dorn, haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc haih duqv siang ziangh maengc. Singx Nzung Sou 139 zaang, mv zaang Ging-Sou naaiv oc, benx ceng taaih taux Tin-Hungh nyei waac, benx ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou oc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, mbuo juangc jienv hoqc taux gan longx Ziouv nyei waac, zaangh jienv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, liepc eix gan Ziouv nyei waac, ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, sienx Ziouv nyei waac. Oc, sienx Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang 89 yiemc mingh taux 96 yiemc. Liuz ih hnoi yie hoc dauh gorngv taux gorngv sienx Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo nyei maengc naaiv mbuo gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo sienx Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang, 89 yiemc mingh taux 96 yiemc. Se gorngv mbuo mangc jienv gu'nguaaic yie doqc mbuo mangc jienv orqc duqv nyei hnangv nor. Liuz mbuo mv zuqc koi Ging-Sou duqv nyei orqc, fai koi daaih koi jienv duqv nyei. Mv zeiz nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv mi'aqv, maaih i nyungc waac yie gu'nguaaic hnangv nor. Singx Nzung Sou 119 zaang 39 yiemc hnangv naaiv gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Doic jiex doic meih se ziepc zuoqv nyei. Meih liepc baamh gen daaih, baamh gen ziouc yiem jienv taux ih zanc. Ziux meih hatc nyei waac yietc zungv yiem jienv taux ih hnoi, weic zuqc maanc muotc se benx meih nyei bou. Se gorngv meih nyei leiz-latc maiv zeiz bun yie a'hneiv, yie yiem kouv naanc gu'nyuoz zungv zuqc mietc mi'aqv. Yie yietc liuz maiv la'kuqv meih hatc nyei waac, weic zuqc meih longc meih hatc nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. Yie benx meih nyei mienh, tov njoux yie, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Orqv mienh zuov jienv oix daix yie, mv baac yie oix samx mangc meih nyei leiz-latc. Yie buatc maanc sic maaih ninh nyei soux mouc, mv baac meih nyei lingc za'gengh jangv haic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ginv sienx meih, ginv sienx meih nyei waac. Yie mbuo bungx hnyouv meih, bungx hnyouv meih nyei waac. Yie mbuo ginv mbuoqc meih, ginv mbuoqc meih nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh se sienx Ziouv nyei waac nyei mienh. Sienx Ziouv nyei waac nyei mienh se sienx ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh. Tov Singx Lingh tipv qaqv, tipv cong-mengh, tipv yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih sienx fim wuonv. Tipv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo sienx wuonv Ziouv nyei waac, sienx nzengc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih liepc wuonv yie mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv nyei waac. Dongh yie mbuo haiz liuz nyei, yie mbuo ei jienv zoux. Wuov nzunc hnoi se gorngv maaih domh wuom-laangc, domh nziaaux yiem koiv buonc daaih, maaih sic cuotv daaih yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo haih sienx wuonv, yie mbuo haih mv mbaang, mv zuqc loc, mv zuqc nziaaux, mv zuqc wuom hoic taux yie mbuo nyei maengc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo haih sienx Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo haih sienx Ziouv nyei waac weic mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx orqc. Mbuo haih sienx dongh yiem mbuo nyei maengc naaic, zorqv mbuo naaic gaax, mbuo gengh haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei fai? Mbuo mv zipv nyei naaic mbuo yaac mv haih sienx. Mbuo mv hiuv nyei naaic mbuo yaac mv haih sienx. Mbuo mv mbuoqc naaic mbuo yaac mv haih sienx, yaac mv haih ei. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang orqc, Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic dorh daaih beiv taux ziex nyungc. Ging-Sou naaic Ziouv nyei waac dorh daaih beiv taux wuom fioux mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc sienx, oix zuqc ei Ziouv nyei waac cingx daaih haih hingh jiex zuiz. Mbuo doqc Ziouv nyei waac liuz, haiz Ziouv nyei waac liuz, buih Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv hnyouv, dorh Ziouv waac daaih jangx jienv yiem mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac fioux mbuo hnangv wuom fioux ga'nyiec sin, bun Ziouv nyei waac fioux gu'nyuoz hnyouv. Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic dorh daaih beiv taux zinh zoih, gorngv taux gorngv Ziouv nyei waac naaic gengh jaaix haic. Weic Ziouv nyei waac naaic se gauh jaaix jiex nyungc-nyungc, gauh jaaix jiex jiem, dorh daaih beiv taux jaaix jiex nyei. Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic dorh daaih beiv taux doic. Ziouv naaic ninh mv leih nqoi mbuo. Ziouv nyei waac naaic ninh mv leih nqoi mbuo. Ninh nyei waac mbuo jangx jienv orqc, benx mbuo nyei kuv doic, benx mbuo nyei caangh laangh dorngx. Weic naaic Ging-Sou dorh daaih beiv taux naaic hnangv nor. Ging-Sou yaac dorh daaih beiv taux mueiz-dorngh. Weic zuqc haaix nyungc orqc, Ziouv nyei waac naaic gaam gorx, gauh gaam jiex nyungc-nyungc, gauh gaam jiex nyanc nyei. Korv-fiqv nyei orqc, mienh camv nyei ninh mv duqv seix taux Ziouv nyei mueix, mv hiuv duqv Ziouv nyei waac ndongc haaix gaam. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih orqc, mbuo mv sienx taux Ziouv nyei waac, mbuo mv doqc taux Ziouv nyei waac, mbuo mv zaangh taux Ziouv waac, mbuo mv hnoi-hnoi orqc zaah taux Ziouv nyei waac, mbuo piatv, mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac ndongc haaix kuv, ndongc haaix gaam bun taux mbuo nyei lingh wuonh. Ging-Sou Ziouv nyei waac naaic dorh daaih beiv taux dang oc. Mbuo buatc taux Ziouv nyei waac ninh gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang. Mbuo naaic mbuo yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Ih gitv lungh ndiev naaic hmuangx nyei oc. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc, bun mbuo haih kaux duqv wuonv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, nduqc nyungc njang haih tengx mbuo mangc duqv buatc se Ziouv nyei waac. Mbuo oix zuqc yangh njang ei Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo mv haih yangh njang yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, ih hnoi mbuo oix mangc taux ndaangc mbuo oix gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh oc. Mbuo sienx Ziouv mienh, mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac. Sienx Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou se Ziouv nyei waac. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo sienx Yesu, ninh gorngv, Yie mbuo sienx Yesu. Mv baac ninh mbuo mv sienx Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic Ziouv nyei waac. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tong taux ninh nyei waac. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv sienx Yesu mienh aah, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, mbuo haih jaa sienx Tin-Hungh, mbuo haih maaih jaa maaih sienx fim. Sienx fim naaic hnangv nor oc. Weic haaix diuc Giduc nyei mienh sienx gorngv Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac? Se gorngv Ging-Sou naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx Tin-Hungh naaic maiv lamh longc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh oix zuqc hoqc hiuv. Mbuo gengh oix zuqc hnamv Ging-Sou nyei waac. Mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo cingx daaih haih souv wuonv yiem ninh nyei waac. Yiem naaiv nor mbuo mangc taux, ih hnoi mbuo mangc taux zoqc zoqc, mbuo oix hoqc taux 10 nyungc gorn-ndoqv, gorn-baengx fai zorng-zengx bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo gengh oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, oix hnamv Tin-Hungh waac, oix ei Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Da'yietv jiex nyei oc, Yesu Giduc zoux zingh ginx, ninh gorngv oc, Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Yesu ganh gorngv naaic oc. Se gorngv mbuo zipv Yesu njaaux nyei hatc maaz, se gorngv mbuo zipv Yesu nyei waac, mbuo zipv Ging-Sou nyei hatc maaz. Sienx Yesu mienh hnangv nor. Weic naaiv sienx Yesu mienh aah, mbuo zoux mbuo ziangh nyei naaic haaix nyungc baac oix zuqc yiem Ging-Sou gorngv cuotv daaih. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu njaaux yiem Maako Sou da'7 zaang 13 yiemc gorngv, Mose nyei leiz se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se da'yietv mingh taux da'hmz wuov buonv sou naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang 26 yiemc, Tengx mienh wuov dauh dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih wuov dauh Singx Lingh oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv Singx Lingh. Ninh gorngv oix njaaux mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou naaic zien leiz Tin-Hungh nyei waac. Yesu ganh gorngv naaic hnangv nor. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv Ging-Sou Tin-Hungh waac weic zuqc Yesu gorngv. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx gorngv Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc oc, douc waac mienh gorngv cuotv daaih gorngv oc, douc waac mienh gorngv nyei yiem loz-ngaengc waac ziex hnyangx, ziex baeqv hnyangx, ziex cin hnyangx cuotv daaih doix nzengc. Hnangv Matv^taai Sou da'1 zaang 22 yiemc nor, naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac cuotv liuz Tin-Hungh oc, dorh mienh fiev deix waac daaih naaic, mbuo hiuv duqv zinh ndaangc ziex baeqv hnyangx oc, 1000 hnyangx, 2000 hnyangx jiex daaih douc waac mienh gorngv nyei waac, ih zanc cuotv daaih doix nzengc naaic, cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei gong naaic mv haih hnangv nor. Weic naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei, sienx Yesu mienh naaic, mbuo sienx Ziouv nyei waac weic zuqc douc waac mienh gorngv nyei naaic cuotv daaih doix nzengc. Sorng mbuo mangc yietc doic mienh cai doic mienh gorngv daaih, mv zeiz Tin-Hungh, mv zeiz Singx Lingh dorh mienh fiev daaih dorh mienh gorngv oc. Hnangv nor nor mbuo buatc taux doix-dekc ziangx aqv. Mv baac Ging-Sou naaic mv doix-dekc. Da'faam oc, buonv-buonv Ging-Sou nyei waac naaic doix-diuc, se gorngv mbuo gengh zaah mangc longx. Ging-Sou naaic maaih 66 buonv, 30 lengh laanh mienh nzengc naaic fiev daaih oc, fiev daaih naaic yiem 1500 hnyangx nyei ziangh hoc. Ging-Sou naaic 1500 hnyangx ziangh hoc ndaauv oc, hnangv nor fiev yiem buo nyungc waac, yiem ziex norm deic-bung fiev daaih ziex nyungc mienh. Maaih deix goux yungh mienh, maaih deix lorz mbiauz nyei mienh, maaih deix zoux jien fouv nyei mienh, maaih deix zoux hungh nyei mienh, maaih deix buangh zuqc ziex nyungc sic nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo zaah muonc Ging-Sou nor, mbuo bieqc hnyouv eix leiz nor, Ging-Sou naaic mv maaih doix-dekc. 66 buonv oc, mienh camv nyei mienh fiev daaih. Yiem deix ziangh hoc nor, 1500 lengh hnyangx nyei ziangh hoc naaic, mv maaih doix-dekc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv douc douc Ging-Sou oc, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih. Tin-Hungh tauv qiex njiec mienh daaih oc, bun dorh ninh mbuo fiev daaih. Mienh buatc maaih doix-dekc yiem Ging-Sou naaic nor, weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux wuov yiemc Ging-Sou fai wuov zaang Ging-Sou nyei eix leiz fai deix baav mienh faan mv zuqc hnangv. Mv zeiz naaic Ging-Sou naaic mv maaih doix-dekc. Da'feix nyungc oc, mbuo buatc taux maiv maaih ganh buonv sou haih beiv duqv Ging-Sou gorngv taux njaaux nyei doz fai zien leiz. Ging-Sou naaic kungx maaih zien leiz hnangv. Ganh nyungc sou naaic maaih deix zien, maaih deix jaav zorpc jienv nyei. Mv baac Ging-Sou naaic zien leiz weic zuqc Tin-Hungh se zien wuov dauh Ziouv. Ging-Sou naaic maaih zien leiz njaaux taux nyungc-nyungc, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc hiuv nyei, qiemx zuqc zoux nyei, maaih yiem Ging-Sou maaih eix leiz njaaux taux nzengc. Mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux naaic. Ging-Sou gorngv jienv eix leiz njaaux jienv nyei. Nzunc baav mv zeiz yietc mouh yietc setv gorngv jienv, mv baac maaih eix leiz njaaux taux. Ging-Sou maaih njaaux taux zien leiz gauh camv jiex buonv-buonv baamh mienh fiev nyei sou. Mv buonv sou Ging-Sou nor, doic jiex doic ninh nyei eix leiz mv goiv yienc. Ging-Sou ninh nyei eix leiz mv goiv yienc mv baac doix-doix mienh, fingx-fingx mienh, Ging-Sou nyei waac zuqc taux ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh hiuv duqv haaix nyungc longx bun taux mbuo, ninh nyei lingc hnangv nor. Da'hmz nyungc, ziex doic mienh, ziex doic mienh oc, ninh mbuo zoux doqc, ziex doic mienh ninh mbuo nzorng Ging-Sou, ziex doic mienh cai mv buonv Ging-Sou. Maaih deix dorh mv buonv sou mingh buov, maaih deix daix dongh faan mv buonv sou nyei mienh. Ging-Sou zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh nzorng, zuqc ziex norm dorngx weic zuqc Ging-Sou nuqv taux ninh mbuo nyei zuiz, nuqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, nuqv taux ninh mbuo zuiz, ninh mbuo nzorng taux mv buonv sou. Ziex doic mienh daanh, ziex doic mienh ninh mbuo zoux hoic Tin-Hungh nyei mienh, ziex doic mienh ninh mbuo bun yietc doic jiex ziex doic. Hnangv Ging-Sou ganh gorngv nor, lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac Ziouv nyei waac mv jiex. Yietc diemv Ziouv nyei waac yaac mv jiex. Lungh ndiev haaix nyungc goiv yienc, mv baac Tin-Hungh nyei waac maiv goiv yienc. Mbuo buatc lorqc, doic jiex doic, mv gunv mienh jaa zoux doqc. Mbuo buatc taux jaa zoux doqc Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou meih buatc ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo gorngv, Yesu mienh zuqc daic, ninh mbuo nziaamv naaic hnangv zoux nyim orqc, bun taux naaic hnangv nor, bun hiaangx jienv mingh. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou orqc, ninh mbuo jaa hoic sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh jaa hiaangx. Mbuo buatc hnangv norm deic-bung dongh zuqc hungh jaa jien fouv jaa hoic ninh mbuo, ninh mbuo sienx fim gauh wuonv, ninh mbuo sienx fim yaac gauh duqv sinx jiex. Hnangv norm deic-bung dongh hungh jaa bungx nqoi ninh mbuo nyei, jaa zoux ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, jaa mbiex, jaa tuix bouc, jaa namx hnyouv, jaa leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc daaih nqaengc nyei hnangv nor. Da'luoqc orqc, mbuo buatc taux zoux haaix nyungc mbuo haih sienx Ging-Sou nyei waac, zipv Tin-Hungh fai mv zipv Tin-Hungh nyei waac mienh nyei maengc. Mbuo buatc duqv nqaengc nyei. Maaih i nyungc biux mengh gorngv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc zipv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv zipv Tin-Hungh nyei waac mienh, sienx Ziouv nyei waac mienh caux mv sienx Ziouv nyei waac mienh nyei maengc naaic maiv fih hnangv. Mbuo buatc mienh dongh zipv Tin-Hungh nyei waac, sienx Tin-Hungh waac nyei mienh nyei maengc naaic, caux mv sienx Tin-Hungh mienh nyei waac, caux mv zipv Tin-Hungh waac naaic mv fih hnangv. Mv zeiz gorngv dauh dauh ndaam mengh fai gorngv laanh laanh ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh ziouc gan Ging-Sou nyei waac duqv ninh mbuo nyei maengc goiv yienc. Mv zeiz laanh laanh mienh hnangv nor. Mv baac zien-zien nyei zipv, zien-zien nyei sienx Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei duqv siang-yungz jiez daaih nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc gengh benx goiv yienc nyei maengc, loz nyei gengh nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Maaih haaix buonv sou haih tengx mienh hnangv nor? Se gorngv meih ei jienv mv buonv sou zoux, bun meih haih leih nqoi zuiz. Meih zoux jienv zuiz naaic, meih leih nqoi mv buonv sou. Maiv maaih mienh orqc, ninh mbuo hnoi-hnoi gengh maaih hnyouv doqc Ging-Sou nyei waac, maaih hnoi gengh maaih hnyouv ei Ging-Sou nyei waac, mv baac baamz jienv zuiz mingh. Mienh leih go Ziouv orqc, mienh mingh leih go Ziouv naaic mv zeiz liemh zeih. Njaaux yie mbuo Ging-Sou wuov dauh janx ninh hnangv naaiv gorngv orqc, mienh mingh leih go Ziouv naaic mv zeiz hnangv mienh yangh jauv ndorpc nor. Mv baac mienh yangh jauv mv zeiz gorngv hnangv ninh mbuo ndiqv zuqc la'bieiv ndorpc, mv baac mienh yangh jauv hnangv ninh mbuo caaiv zuqc wuom-bamc ndorngh mbiaangc nyei, lingh ga'king nyei, liuz ninh mbuo sai ndorpc. Mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh se gorngv ninh mbuo leih go Ziouv naaic ninh mbuo hnangv nor, yietc nzunc leih deix, nzunc leih deix, weic nyungc leih deix, weic nyungc leih deix, hnyouv im deix, leih go deix Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh gorngv liemh zeih za'naaic leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, weic naaiv Ziouv nyei waac hnangv nor zoux bun mbuo. Da'cietv orqc, Ging-Sou nyei waac naaic maaih hatc maaz caux qaqv. Mv buonv sou nor, mbuo haih sienx Tin-Hungh waac weic zuqc maaih hatc maaz caux qaqv. Dieh buonv sou meih doqc taux orqc, Mv baac mv maaih hatc maaz hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz caux qaqv. Mv buonv sou nyei waac maaih qaqv yienc domh zuiz-mienh, goiv ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv Baulo gorngv nor, yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav taux fingx-fingx Janx. Lomaa Sou da'yietv zaang 16 yiemc. Maiv maaih haaix buonv sou nyei waac haih hnangv Ging-Sou. Maiv maaih yietc buonv sou, maiv maaih orqc, haih yienc mbuo nyei maengc, haih zorc mbuo nyei maengc, haih orn mbuo nyei hnyouv, haih nunz mbuo nyei hnyouv, haih baqv mbuo taux hnangv Ging-Sou orqc. Da'betv orqc, Ging-Sou naaic jaa hoqc jaa ndo, jaa hoqc, jaa hoqc mv toux. Mv maaih yietc buonv sou hnangv nor. Dieh buonv sou naaic meih hoqc liuz nor meih hoqc duqv toux nyei. Ging-Sou naaic meih jaa hoqc jaa ndo, jaa hoqc jaa toux. Yie haiz mienh gorngv camv nyei orqc, O, yie jaa hoqc Ging-Sou, haaix jangx jaa hoqc gauh jaa mv hiuv. Yie gorngv mbuox mbuo naaic nongx haic aqv. Mbuo jaa hoqc haiz mbuo jaa mv hiuv, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo mv hiuv, mbuo oix hiuv duqv mbuo jaa hoqc. Hnangv nor orqc, mv gunv doqc ba'ziex nzunc, jaa hoqc jaa ndo, jaa hoqc, jaa hoqc, jaa hoqc mv toux, jaa hoqc haiz jaa oix hoqc, jaa hoqc maaih siang nyei eix leiz. Maaih haaix buonv sou hnangv nor? Mv maaih. Mv gunv ziex doic mienh hoqc, yietc seix hoqc. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo hoqc haaix lauh, weic zuqc Tin-Hungh naaic ndo gormx fungc aqv. Mbuo hoqc duqv taux mv dien hnangv. Baamh mienh naaic mv haih bieqc hnyouv fai gorngv hoqc duqv toux Ging-Sou. Baamh mienh naaic mv maaih hoqc duqv ziangx Ging-Sou. Mbuo mv haih gorngv yie mingh doqc ziangx Ging-Sou. Mingh kauv hoqc nyei dorngx orqc, horqc dorngh deix baav haih doqc duqv dorngx ziangx nyei. Mv baac doqc Ging-Sou naaic mv maaih hnoi. Weic naaiv orqc, Ziouv nyei waac naaic jaa hoqc jaa ndo, mbuo hiuv duqv nyei orqc. Dieh buonv sou meih hoqc liuz meih gorngv, O, yie hoqc duqv mv buonv sou hiuv duqv eix leiz mi'aqv. Da'juov orqc, mbuo jaa hoqc hiuv, yaac ei mbuo orqc, yaac ei orqc, mbuo ziouc jaa oix hoqc nitv fatv Tin-Hungh. Mv maaih yietc buonv sou hnangv Ging-Sou orqc. Ging-Sou naaic se gorngv mbuo jaa hoqc hiuv duqv mv buonv sou, mbuo jaa ei mv buonv Ging-Sou, mbuo haih oix jaa oix hiuv duqv Ziouv nyei waac. Jiez gorn mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh maaih camv nyei mv bieqc hnyouv yiemc baav Ging-Sou, jaa hoqc jaa bieqc hnyouv, jaa maaih hnyouv oix ei, jaa hoqc nor mbuo oix jaa bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei za'eix, ziouc jaa bun cing gorngv mbuo oix jaa oix hoqc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, yiem mbuo nyei deic-bung, mbuo gengh maaih jaa-sic, maaih ziex nyungc mbienc, ziex nyungc longx gorx, mv dungx gorngv mbuo hoqc gaux Ging-Sou. O, yie yietc norm buoqc zaangc mingh hoqc nzunc gaux aqv orqc. Mv haih. Yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei gorqv-zeqc maengc, maaih ziangh hoc zanc-zanc muangx doz. Maaih ziangh hoc doqc Tin-Hungh nyei waac m'zing njang wuov deix, haih doqc nzaangc wuov deix, mbuo gengh zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv haih wuov deix mbuo zuqc muangx. Liuz mv daan hnangv, mbuo zuqc daaih buoqc zaangc, haaix zanc maaih qangx koi daaih doqc. Mv gunv gorngv mbuo hoqc taux naaiv hoc dauh, mbuo hoqc ndongc haaix lauh, mienh njaaux taux maaih siang, Tin-Hungh longc siang-laanh mienh njaaux taux, mbuo yaac aengx haih hoqc duqv siang nyei yiem mbuo nyei maengc. Deix baav mbuo hiuv mi'aqv, mienh njaaux bun mbuo aengx, bun mbuo aengx fingv jiez daaih, bun mbuo aengx jorm hnyouv daaih hnangv nor. Jaa hoqc jaa ndo, mbuo jaa hoqc, mbuo haih jaa oix hoqc jienv mingh. Da'juov nyungc orqc, mbuo jaa hoqc hiuv, jaa ei naaic bun mbuo jaa nitv fatv. Mv baac taux da'ziepc nyungc orqc, Singx Lingh zoux zingh ginx caux zorng-zengx gorngv Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, mv zuqc cai, mv zuqc hnangv Yesu gorngv wuov nor orqc. Ninh gorngv ninh nyei ba'gi yungh haiz nyei qiex yaac ei jienv gan jienv mingh. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc daaih taux mv kang orqc. Ging-Sou nyei waac gorngv yangh hlang nyei jauv nor, mbuo fiev nzung daaih wuov, mbuo zuqc taux mv kang daaih yangh nitv fatv Tin-Hungh, yangh Tin-Hungh nyei jauv, ei Tin-Hungh nyei waac. Maaih norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc ziangh taux mv kang daaih gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, ei jienv ninh nyei waac ziangh, weic zuqc Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei hnyouv njiec dingc daaih gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo oix ei Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mv deix 10 nyungc naaiv faix-fiuv nyei orqc, bun mbuo mangc taux gorn-ndoqv mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou se Ziouv nyei waac. Hnangv naaic orqc, ih hnoi mbuo hoqc nyei, mbuo haih, mbuo yaac horpc zuqc, mbuo haih, mbuo yaac horpc zuqc sienx Ziouv nyei waac, weic zuqc Singx Nzung Sou 119 zaang, 89 yiemc mingh taux 96 yiemc gorngv jienv hnangv nor. Ei Singx Nzung Sou 119 zaang 89 yiemc ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Ziouv nyei waac oc. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh gorngv oc, ninh ceng Ziouv nyei waac oc, mv daan gorngv weic zuqc Ziouv nyei waac liepc wuonv, mv goiv yienc, mv baac liepc wuonv taux yietc liuz yiem tin-dorngh. Yie cingx daaih gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic, mv daan gorngv mbuo ih zanc yiem naaiv baamh gen mbuo hoqc duqv, yiem tin-dorngh naaic fih hnangv nyei daaih dongh wuov deix waac liepc wuonv, weic dunh yunh nyei Ziouv dorh mienh fiev daaih, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv. Mbuo haih sienx Ziouv nyei waac weic Ziouv nyei waac se yietc liuz liepc wuonv. Lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc nyei waac haih liepc duqv wuonv. Lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc waac haih liepc wuonv, mv daan gorngv yiem naaiv baamh gen, mv baac aengx liepc wuonv yiem wuov tin-dorngh naaic mv maaih cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih, mbuo yaac horpc zuqc sienx Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic liepc wuonv yiem wuov tin-dorngh. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, ei Singx Nzung Sou 119 zaang 90 yiemc, mbuo haih sienx Ziouv nyei waac, Ziouv se ziepc zuoqv oc. Mbuo haih sienx Ziouv waac weic zuqc Ziouv ziepc zuoqv. Ziepc zuoqv nyei Ziouv naaic, ninh nyei waac naaic ziepc zuoqv nyei. Doic jiex doic meih se ziepc zuoqv nyei. Meih liepc baamh gen daaih, baamh gen ziouc yiem jienv taux ih zanc. Ziouv ziepc zuoqv. Biux mengh gorngv ninh nyei waac se ziepc zuoqv. Ziepc zuoqv nyei Ziouv zoux nyei gong, ninh liepc baamh gen taux ih zanc. Biux mengh Ziouv gorngv ninh nyei waac caux ninh cuotv daaih nyei yietc zungv sic wuonv nyei yiem naaiv baamh gen bun cing gorngv Tin-Hungh nyei waac jiez gorn ih zanc nqa'haav hingv ninh ziepc zuoqv, ninh zoux nyei nyungc-nyungc ziepc zuoqv nzengc. Naaiv bun mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haih sienx Ziouv nyei waac. Da'faam nyungc oc, mbuo haih, mbuo yaac horpc sienx Ziouv nyei waac. Ei Singx Nzung Sou 119 zaang 91 yiemc gorngv, mbuo haih sienx Ziouv nyei waac weic Ziouv nyei waac nyei hatc maaz. Ziux meih hatc nyei waac yietc zungv yiem jienv taux ih hnoi, weic zuqc maanc muotc se benx meih nyei bou. Ziouv nyei waac nyei hatc maaz oc, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv mv maaih yietc nyungc. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc oc, Tin-Hungh gorngv oc, njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih. Tin-Hungh nyei waac naaic benx ninh nyei hatc maaz. Ninh hnangv nor gorngv daaih hnangv wuov nor, ninh gorngv hnangv cuotv daaih. Mbuo buatc taux weic naaiv Ziouv nyei waac naaic jienv mbuo haih sienx, mbuo yaac haih horpc zuqc sienx Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac naaic maaih hatc maaz. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gorngv dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Mbuo gorngv nyei eix leiz naaic, yie ganh gorngv nyei waac naaic mv maaih hatc maaz, mv baac yie tov nyei naaic ei Yesu nyei hatc maaz gorngv. Hnangv nor oc, ninh nyei waac nyei hatc maaz naaic yiem Yesu daaih. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux da'feix oc. Ei Ging-Sou Singx Nzung 119 zaang 90 yiemc, 92 yiemc, mbuo haih sienx Ziouv nyei waac yiem kouv naanc nyei ziangh hoc. Mbuo haih, mbuo yaac horpc zuqc sienx Ziouv nyei waac yiem kouv naanc nyei ziangh hoc. Se gorngv meih nyei leiz-latc maiv zeiz bun yie a'hneiv, yie yiem kouv naanc gu'nyuoz zungv zuqc mietc aqv. Se gorngv mv maaih Ziouv nyei waac Ging-Sou orn yie nyei hnyouv, mv maaih Ziouv nyei waac bun yie a'hneiv taux yie buangh zuqc nyei sic, mv maaih Ziouv nyei waac bun yie mangc taux dongh yie buangh zuqc nyei sic, deix baav yiem mbuo kouv naanc nyei ziangh hoc mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx nor, mbuo gengh haih zuqc mietc nyei. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, hnangv yie gorngv nor, hnangv douz zieqc biauv nor. Maaih buonc mv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih buonc hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Douz zieqc i buonc mienh nyei biauv juangc norm laangz. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu weic zuqc ninh mbuo maaih maengc ziangh. Ninh mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo maaih maengc ziangh, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh corc maaih maengc nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh deix baav ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo ndortv nzengc ziangh seix zornc nyei, ziangh seix mienh bietv daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo zuqc douz buov qui nzengc mi'aqv. Ninh mbuo maiv dorngx hnamv, maiv lamh dorngx kaux. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, yiem mbuo kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc sienx wuonv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo a'hneiv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Nyungc baav yiem mbuo nyei maengc nor, baamh mienh maiv haih dauh tengx. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac hnangv. Deix baav mbuo tov Tin-Hungh, mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo nyei sic maiv yienc. Mv baac mbuo buatc mbuo nyei sic ganh nyungc nyei. Sic naaic daaih dongh wuov nor, mbuo buangh zuqc sic naaic. Mv baac ninh mv yienc sic, mv baac yienc mbuo haaix nor mangc taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Da'hmz nyungc, ei Singx Nzung Sou 119 zaang 93 yiemc, mbuo haih sienx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac bun mbuo duqv ziangh jienv. Ninh hnangv nor gorngv oc, Yie yietc liuz maiv la'kuqv meih hatc nyei waac, weic zuqc meih longc meih nyei hatc nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac bun mbuo fingx jiez daaih, bun mbuo duqv ziangh jienv, bun mbuo maaih maengc ziangh. Mbuo haih sienx Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac bun mbuo maaih maengc ziangh jienv. Bun mbuo mv daan gorngv duqv ziangh yiem naaiv seix zaangc, duqv buangv nyei maengc, mv baac mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haih horpc zuqc yaac haih sienx kaux Ziouv nyei waac. Da'luoqc nyungc oc, ei Singx Nzung Sou 119 zaang 94 yiemc, mbuo haih sienx Ziouv nyei waac weic mbuo benx Ziouv nyei mienh. Sienx Yesu se ei Yesu nyei waac nyei mienh. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, haaix dauh mienh, haaix laanh mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu fai gorngv ninh mbuo Yesu mienh, mbuo zuqc mangc gaax ninh mbuo gengh ei Ging-Sou nyei fai. Naaic mbiuv dongh naaic oc, mv zeiz ninh mbuo gorngv nyei. Haaix laanh mienh gorngv yie sienx Yesu mienh, maaih deix ninh mienh dorh jienv ninh mbuo nzamc deix waac, ninh gorngv ninh benx Yesu nyei mienh. Jienv ei Ging-Sou naaic, sienx Yesu nyei mienh se ei Yesu nyei waac nyei mienh. Yie benx, Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, yie benx meih nyei mienh. Tov njoux yie weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Mengh gorx nqaengc gorngv fungc oc, benx Yesu nyei mienh, ei Yesu hatc nyei waac. Benx Yesu nyei mienh oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Naaic se Yesu nyei mienh aqv. Yesu nyei mienh hnangv nor, Yesu nyei mienh ei Ging-Sou nyei waac. Meih haih gorngv meih benx Yesu nyei mienh, se gorngv meih mv ei Ging-Sou naaic, haih hnangv nor nyei fai oc? Meih haih gorngv nyei, mv baac taux setv mueiz Yesu gorngv, leih nqoi yie mv hiuv duqv meih mbuo. Matv^taai Sou da'7 zaang maaih mienh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yie zoux naaiv zoux wuov weic meih. Yesu gorngv, leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo zoux orqv nyei mienh. Weic zuqc oc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo benx ninh nyei mienh nyei mienh, mbuo benx ei jienv ninh hatc nyei waac fai gorngv ei jienv Ging-Sou zoux nyei mienh. Naaiv naaic nqaengc jiex yiem mbuo ganh nyei maengc. Baulo ninh gorngv, mbuo zuqc kauv mangc gaax mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai mv sienx. Kauv naaic haaix nyungc kauv oc? Dorh Ziouv nyei waac daaih zoux cunx ndorqc. Mangc gaax mv yiemc Ging-Sou gorngv daaih, yie sienx Yesu mienh yie gengh ei Ging-Sou nyei fai? Dongh yie hiuv duqv Ging-Sou mengh nyei wuov deix yie ei nyei fai? Naaic bun cing mbuo sienx Yesu fai mv sienx, mbuo ganh hiuv aqv. Da'yietv hnangv nor, mv baac mbuo yaac maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei hnyouv njiec dingc gorngv mbuo sienx fai mv sienx. Naaic bun mbuo mangc taux mengh nyei oc. Mbuo sienx Yesu mienh, ei Singx Nzung Sou 119 zaang 95 yiemc, mbuo sienx Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac tengx mbuo simv nqoi orqv nyei mienh. Orqv mienh zuov jienv oix daix yie, mv baac yie oix samx mangc meih nyei leiz-latc. Se gorngv mbuo sienx dingc Ziouv nyei waac, Ziouv laengz nyei waac, mbuo mv daan biaux oc, mv daan gorngv biux mengh, mbuo biaux duqv ndutv dongh mienh oix lorz qangx hoic mbuo nyei. Maaih deix mienh gengh lorz qangx gengh daix meih. Mv baac maaih ziex nyungc mienh lorz qangx nduov meih mingh dorngc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, mingh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, bun meih haih mingh leih go Tin-Hungh, mingh dorngc jauv, mingh deic nyuoqc nyei jauv. Hnangv naaic oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac naaic tengx mbuo simv nqoi orqv nyei mienh. Mbuo ziouc haih buatc maanc sic. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo ziouc haih buatc maanc sic maaih ninh nyei soux mouc. Ei Singx Nzung Sou 119 zaang 96 gorngv, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei waac, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, buangh zuqc haaix nyungc sic, buatc haaix nyungc sic, mbuo haih gorngv, yie buatc maanc sic maaih ninh nyei soux mouc, mv baac meih nyei lingc za'gengh jangv haic. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor haih buatc nyei fai oc? Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei mienh, nyungc-nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ninh nyei soux mouc nyei. Yiem Lomaa Sou da'8 zaang ninh gorngv, Tin-Hungh oc, bun oc nyungc-nyungc sic cuotv daaih, Tin-Hungh bun mbuo duqv longx, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh bun mbuo duqv longx, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, nzunc baav mbuo buangh zuqc sic, mbuo hnamv zaaic gorngv, O, yie buangh zuqc naaiv hnangv naaiv duqv longx. Mbuo nyei nyaah mun oc, lorz ndie-sai, ndie-sai gorngv, O, yie mbuo zuqc zuov jienv mbu'ziex mbu'ziex hnoi se daaih haih tengx meih, haih tengx meih fungx sou. Yiem douc qangx meih zuov jienv oc, meih nyaah mun, naaic hnangv naaiv haih duqv longx bun meih oc. Yietc nyungc duqv longx bun meih, corc mbuo hnamv taux nor, bun mbuo zanv jienv nyanc ga'naaiv benx deix baav haih jaic deix. Mv zeiz nor buatc haaix nyungc ngorc, buatc haaix nyungc ngorc, buatc haaix nyungc nyanc, mbuo mv haih gunv mbuo ganh nzuih, mv haih gunv mbuo nyanc nyei. Mv baac se gorngv meih maaih nyaanh mun nor meih nyanc mv duqv orqc. Nor deix baav corc haih tengx meih zanv deix. So naaic longx nyei oc, se gorngv meih mangc taux naaic, hnangv nor gengh benx longx nyei sic nyei. Weic naaiv oc, mbuo haih buatc gorngv nyungc-nyungc maanc sic maaih nyei, maaih yietv maaih nyeic, maaih soux mouc, maaih gorngv Tin-Hungh bun nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic benx longx nyei sic nyei. Nzunc baav mbuo mangc mv buatc, mbuo ganh nyei m'zing norm hoc mbuo mangc mv buatc, mbuo mangc nzuonx nqa'haav, mangc nzuonx mbuo nyei maengc oc, mbuo hnamv taux mbuo buangh zuqc nyei sic oc, maaih norm sic dongh mbuo buangh zuqc kouv jiex nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo buangh jienv nyei sic mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc mbuo mangc mv buatc oc. Mv baac nqa'haav hingv jiex mingh lauh deix mbuo mangc nzuonx, mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh bun yie buangh zuqc naaic liuz yienc nyei maengc hnangv haaix nor. Weic m'kang sic liuz bun yie gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh gan longx Tin-Hungh, gauh hiuv duqv Tin-Hungh waac, gauh sienx Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo hnangv nor. Mv zeiz nor oc, mbuo buangh zuqc mv dien sic mbuo guaix Tin-Hungh mi'aqv. Singx Nzung Sou 119 zaang oc, da'faam nyungc mbuo hoqc taux. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, sienx Ziouv nyei waac nyei mienh mbuo zuqc. Sienx Ziouv nyei mienh naaic yiem mv zaang Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem Singx Nzung Sou naaic 119 zaang naaic, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 97 yiemc, O yie za'gengh hnamv meih nyei leiz-latc. Yie ziangh hnoi maiv dingh liouh nyei fei fangv. Se gorngv mbuo oix sienx Ziouv nyei mienh oc, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo sienx Ging-Sou nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Meih hnangv haaix nor zoux bun meih nyei Ging-Sou oc, meih hnangv wuov nor zoux bun Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor, meih hnangv nor zoux bun meih Ging-Sou, meih hnangv nor zoux bun meih Ziouv. Se gorngv meih nzuonx mingh oc, meih Ging-Sou fapv haaix dauh mv hiuv, guaengx haaix dauh mv hiuv, ziex laaic lauh mbuo lorz mv buatc, mbuo nyei Ziouv daaih hnangv nor nyei. Mbuo Ziouv naaic mbuo an haaix ndau mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo zungv mv lorz ninh, mv caux ninh jiu tong, zungv taux mbuo qiemx zuqc ninh mbuo sai mingh lorz ninh fai oc. Hnamv Ziouv se hnamv Ziouv nyei waac. A'hneiv Ziouv se a'hneiv Ziouv nyei waac, a'hneiv doqc Ziouv nyei waac, a'hneiv zipv Ziouv nyei waac, a'hneiv ei Ziouv nyei waac. Naaiv se a'hneiv Ziouv nyei mienh. Hnamv Ziouv nyei mienh hnangv nor. Naaiv se gorngv ei Singx Nzung Sou 119 zaang naaic, mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac maaih jaax-zinh. Singx Nzung Sou 119 zaang 72 gorngv, Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic bun yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem-nyaanh. Tin-Hungh waac ndongc naaiv jaaix nyei fai oc? Maaih diuh nyungc nor mbuo siou duqv jaaix gorx mv fungc aqv. Laanh baav mienh nor, nyungc baav ninh mbuo siou duqv jaaix gorx, funx duqv jaaix gorx yiem ninh mbuo maengc. Mv gunv haaix nyungc baac yiem naaiv baamh gen naaiv oc, nyungc jiex nzengc. Mv baac Ziouv nyei waac mbuo funx duqv ndongc naaiv jaaix nyei fai? Ziouv nyei waac mbuo dorh daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv nyei fai oc? Zieqv duqv Ging-Sou nyei jaax-zinh fai jaaix se benx longx nyei Giduc mienh. Ziouv nyei waac naaic horpc zuqc maaih jaax-zinh gauh camv jiex nyungc-nyungc baamh gen nyei ga'naaiv. Se gorngv douz zieqc mbuo nyei biauv nor, mbuo dorh haaix nyungc cuotv oc? Mbuo gorngv maaih Ging-Sou nyei mienh aah, maaic duqv Ging-Sou nor, mbuo mv zuqc nzauh taux naaic lorqc. Mv baac se gorngv mbuo yiem norm baav deic-bung dongh maaih nduqc buonv sou nyungc, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, tiux bieqc mingh caangv haaix nyungc. Wuov zanc yie faix nyei benx fu'jueiv ziangh hoc, yie mbuo yiem wuov laangz douz zieqc mienh nyei biauv, ninh mbuo tiux bieqc mingh caangv haaix nyungc oc? Maaih dauh gux tiux bieqc mingh caangv ninh nyei fun. Tiux bieqc tiux bieqc, dangh mv daaih gorngv ninh zuqc daic, ninh nyei fun yaac daic. Mv baac hnangv se gorngv mbuo nyei maengc nor, mbuo caangv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix oc, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh. Hnangv nor nor mbuo gengh zoux sic daaih bun Ziouv nyei waac gengh jaaix gorx bun mbuo. Mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 12 yiemc gorngv, O Ziouv aac, yie ceng meih, tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie hoqc aqv. Fiev naaiv zaang sou nyei mienh tov 12 nzunc Tin-Hungh njaaux ninh. Ziouv aac, tov meih njaaux yie, tov njaaux yie. Hoqc Ging-Sou mv zeiz gorngv hungh hec, oix zuqc tov Tin-Hungh njaaux, oix zuqc bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo, yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hoqc. Hnangv yie mbuo gorngv nor, yie mbuo mv gunv gorngv haaix dauh mienh baac yie sienx gorngv mbuo zanc-zanc zuqc hoqc. Maaih qangx mbuo zuqc mingh taux oc, muangx jaa-sic hoqc. Maaih qangx bun mbuo mienh njaaux mbuo hoqc. Maaih qangx mbuo ganh hoqc yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc jangx Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Mbuo oix zuqc jangx Ziouv nyei waac liuz, dongh mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc seix hnyouv sic, mbuo ziouc haih zorqv Ziouv nyei waac daaih doix-dekc, doix-dekc mienv, doix-dekc mienh. Mienv daaih nduov mbuo, mbuo yaac haih dorh Ziouv waac doix-dekc. Mienh daaih yuoqc mbuo, mbuo yaac haih dorh Ziouv nyei waac doix-dekc. Weic zuqc hnyouv Yesu ganh zoux mbuo nyei nyungc zeiv. Yiem Matv^tai Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 11 yiemc, Mienv nyei hungh seix ninh orqc. Ninh hnangv nor, Yesu gorngv orqc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, meih mbuo zuqc mienv, zuqc mienh seix meih mbuo orqc. Mbuo haih gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, mbuo haih jangx duqv nyei fai? Fai mbuo zuqc nduov mi'aqv? Mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo zuqc nduov, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Kungx zien leiz haih bungx nqoi mbuo hnangv. Naaiv jienv nyei orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx orqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'hmz nyungc orqc. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei waac mienh, mbuo oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 15 yiemc gorngv, Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac, yaac mangc dingc meih nyei jauv-louc. Fei fangv Ziouv nyei waac se hnangv sin nyanc hnaangx nor. Mbuo buatc orqc, hnangv sin nyanc hnaangx hopv wuom nor, mbuo morc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv orqc. Mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv mbuo buatc orqc, mbuo nyanc ga'naaiv njiec mbuo sin orqc, mbuo nyei ga'sie mbuo morc, morc daaih mbuo nyei maaih ziex nyungc zorqv mv deix ga'naaiv morc daaih mingh yungz mbuo nyei sin. Mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv nor yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv deix ga'naaiv yungz mbuo nyei sin, mbuo yaac zuqc yungz lingh wuonh nyei. Maaih deix mienh ziex laaic lauh mv doqc Ging-Sou. Yesu gorngv, se gorngv mbuo zei orqc, se gorngv mbuo zei, maaih deix gorngv Tin-Hungh oix mbuo zei. Se gorngv mbuo zei jienv orqc, zei jienv doqc Tin-Hungh waac, zei jienv daux gaux, zei jienv mv longc jaa-sic, mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei sin ndongc haaix qiemx zuqc nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin ndongc haaix qiemx zuqc orqc, nor mbuo hiuv duqv mbuo lingh wuonh. Yie haiz mbuo maaih ziex dauh mbuo gorngv mbuo, yie mv nyanc yietc donx hnaangx, yie zungv maaih la'kuotv nyei baengc aqv. Mbuo maaih ziex dauh mienh orqc, mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc, mbuo mv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Naaiv nqaengc nyei bun mbuo orqc. Oix zuqc ei, mv daan gorngv ei hnangv, mv baac oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Sienx Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc muangx, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, muangx Ziouv nyei waac se ei Ziouv nyei waac nyei mienh, yangh fai ei Ziouv nyei lingc mienh. Mienv naaic ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei. Mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv, Yaakopv gorngv, mienv zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac ninh mv ei Tin-Hungh waac, ninh sin zinx jienv yiem nor. Mienv zungv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mienv pienx orqc. Mienv gorngv mbuox Yesu, meih faaux gu'nguaaic mingh biu njiec maah, fin-mienh oix zipv jienv meih, oix bouh jienv meih. Ninh aaux Ging-Sou, ninh pienx Ging-Sou orqc. Mienv zungv hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo ni orqc, corc mienv nduov mbuo nor, mbuo haih doix-dekc nyei fai? Jangx duqv dauh doix mienh nyei saah? Mienv pienx waac nduov, Tin-Hungh gorngv mv dungx nyanc, nyanc nor daic aqv. Mienv gorngv nyanc duqv nyei, nyanc mv daic lorqc, weic zuqc Tin-Hungh mv oix bun mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngx. Hnangv nor orqc, hnangv nor aaux deix pienx deix hnangv, ninh mbuo zungv zuqc nduov mi'aqv. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mv daan gorngv zuqc mienv nduov, zuqc mienh nduov orqc. Weic naaiv zien leiz naaic, bun mbuo, corc mbuo ei jienv zien leiz, mbuo muangx zien leiz naaic, haih tengx mbuo simv nqoi nzengc mv deix zungv. Nqa'haav laai wuov nyungc orqc, mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc douc Ziouv nyei waac. Yie, Singx Nzung Sou 119 zaang 13, yie oix longc yie nyei nzuih meix zunh yaangh meih nyei nzuih gorngv nyei yietc zungv leiz. Mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo ei Ziouv nyei waac, mbuo hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, mbuo yaac zuqc douc Ziouv nyei waac. Mbuo buangh zuqc mienh aeqv, ninh mbuo gorngv nyei ziex nyungc cuotv Ziouv nyei waac nor, mbuo maaih qangx mbuo dorh Ziouv nyei waac gorngv daaih mbuox taux ninh mbuo. Sienx Yesu mienh gauh hungh hec deix mbuo, mbuo mbuox zien leiz ninh mbuo. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo maaih qangx mbuo yaac dorh zien leiz mingh gorngv zien leiz mbuox ninh mbuo. Mbuo mv zuqc zuqc gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mv baac mbuo dorh Ging-Sou nyei eix leiz, dorh Ging-Sou nyei waac mingh gorngv mbuox taux ninh mbuo, douc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, yaac bun mbuo mv daan gorngv mbuo hiuv duqv, bun mbuo hnamv, bun mbuo ei, mbuo yaac maaih qangx douc. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv oix douc weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv. Liuz ninh mbuo mv haih hnamv, ninh mbuo ganh yaac mv ei, ninh mbuo yaac mv haih douc. Weic zuqc hnangv orqc, mbuo buatc taux yiem naaic loz-ngaengc waac douc waac mienh ninh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, ninh ei jienv Tin-Hungh waac liuz, ninh yaac douc bun mienh muangx. Douc waac mienh nyei mbuox heuc Ezra orqc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei se hnangv naaiv. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang mbuo buatc cing nyei orqc, maaih buo nyungc juoqc setv biux mengh gorngv mbuo sienx Ziouv nyei waac. Yiem zaang Ging-Sou nor, juoqc setv bun cing gorngv mbuo sienx Ziouv nyei waac. Mbuo maaih haaix nyungc juoqc setv gorngv mbuo gengh sienx Ziouv nyei waac? Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei mienh orqc. Da'yietv jiex nyungc orqc, Tin-Hungh gorngv nyei waac se zien. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Mbuo haih sienx yaac haih bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv nyei waac, mbuo mv sienx Tin-Hungh. Lungh ndiev maaih ziex nyungc jaav orqc, mbuo mangc buatc nyei caux haiz nyei naaic maaih ziex nyungc jaav nyei. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz zien. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz zien, yietc liuz mv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz zien, yietc liuz mv goiv yienc. Tin-Hungh se zien wuov dauh Ziouv, ninh nyei waac se zien. Tin-Hungh mv goiv yienc, ninh nyei waac mv goiv yienc. Tin-Hungh nyei waac liepc wuonv yiem wuov tin-dorngh. Nyungc-nyungc mv haih wuonv. Da'nyeic nyungc oc, maaih haaix nyungc zuoqc setv oc? Tin-Hungh nyei lingc caux leiz se dunh yunh. Tin-Hungh hatc nyei waac mienh oix zuqc ei jienv zoux, oix zuqc mbuoqc, weic zuqc Tin-Hungh se dunh yunh. Ninh nyei waac se longx nyei bun taux sienx ninh nyei mienh. Ninh nyei waac naaic baengh fim nyei bun taux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv oix gunv jienv mbuo, mv bun mbuo zoux naaiv zoux wuov. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haiz mienh hnangv naaiv gorngv, mbuo sienx Yesu daaih mv haih zoux naaiv, mv haih zoux wuov, deix mienh oc, deix baav ninh mbuo gengh mv hiuv duqv Ging-Sou wuov dauh Yesu. Fai gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv sienx Yesu wuov dauh Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei eix leiz, mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv longx ga'nor, ninh gorngv nyei nyungc-nyungc naaic bun mbuo duqv longx hnangv. Ninh mv zeiz gorngv oix hoic mbuo. Tin-Hungh nyei lingc caux leiz naaic dunh yunh nyei, bun mbuo duqv longx. Ninh oix bun mbuo duqv longx, se daaih heuc mbuo mv duqv zoux naaiv. Se gorngv mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh, mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo gengh doqc kauv hoqc Ging-Sou mienh oc, mbuo zorqv daaih mangc norm-norm dorngx yiem Ging-Sou, Tin-Hungh waac heuc mv duqv zoux. Maaih eix leiz gorngv mv duqv hoic mbuo ganh, mv duqv zoux mun mbuo ganh, mv duqv zoux kouv mbuo ganh, weic zuqc mbuo zoux naaiv nor, mbuo kouv aqv, mbuo hoic aqv. Nyungc-nyungc zuiz heuc mbuo mv duqv zoux naaic oc. Heuc mbuo mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov naaic, zoux nor mbuo kouv aqv. Zoux nor mbuo hoic mbuo maengc, hoic mbuo jaa, hoic mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac hnangv norm dorngx Ging-Sou heuc mbuo zoux, heuc mbuo zoux duqv aqv, heuc mbuo zoux, heuc mbuo zoux nor, naaic longx haic, tengx duqv mbuo. Mv nyungc naaiv mbuo zoux naaiv gengh tengx duqv meih nyei maengc. Da'faam oc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn. Ziouv nyei waac hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Bun mbuo hnangv haaix nor ziangh caux yiem naaiv baamh gen naaic, Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo, mbuo mv zuqc cai taux. Ging-Sou waac mengh nyei, weic Ziouv nyei waac se zien, mbuo haih sienx wuonv Yesu, mbuo haih sienx ninh nyei waac, weic Ziouv hatc nyei waac se longx haic, bun mbuo haih duqv longx. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx Ziouv nyei waac, mbuo ei Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Singx Nzung Sou 119 zaang 89 yiemc gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Haaix nyungc jiex nzengc. Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc mv jiex hnangv, hnangv naaic mbuo zuqc mv hoqc taux naaiv. Weic naaiv mbuo buatc Yesu gorngv oc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ganh gorngv, Lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Matv^tai Sou 24 zaang 35 yiemc. Yesu gorngv haaix nyungc jiex nzengc, nyei waac mv jiex. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac gengh jaaix jiex, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Bide ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor. Ninh mbuo njang-laangc yaac hnangv miev nyei biangh. Miev nqaai mingh, mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Mbuo buatc miev biangh ndongc haaix nzueic cuotv daaih oc. Mienh gorngv, Yie hnamv haic meih, maaiz biangh daaih beiv taux nyei hnamv bun meih. Mv baac mv lauh biangh nqaai mi'aqv. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Meih hnamv mienh, caux jienv mienh hoqc Ziouv nyei waac. Meih hnamv mienh, mbuox mienh hoqc Ziouv nyei waac. Meih hnamv mienh, njaaux mienh taux Ziouv nyei waac. Meih hnamv mienh, douc Ziouv nyei waac mbuox taux mienh. Douc yietc liuz yiem nyei. Nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou yiem I^saa^laa Sou 40 zaang da'betv yiemc gorngv, Miev nqaai mingh, biangh yaac biouv, mv baac yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Mbuo buatc taux naaiv naaic mv gunv gorngv ndiangx cuotv daaih mv lauh ndiangx daic mi'aqv. Miev cuotv daaih, biangh cuotv daaih, biouv cuotv daaih, nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc doic yietc torngx jiex nzengc. Mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo ziouc haih sienx Ziouv nyei waac. Mbuo haih kaux Ziouv nyei waac, mbuo haih bungx hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo haih ei Ziouv nyei waac, mbuo haih bangc kaux Ziouv nyei waac. Mbuo haih zanc-zanc mv daan gorngv hoqc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv mbuo nyei maengc, mv baac mbuo yaac haih douc Ziouv nyei waac. Hnangv naaic se gorngv haaix nyungc jiex nzengc, Ziouv nyei waac mv jiex hnangv. Naaic mv zeiz jaaix jiex bun mbuo fai oc? Gauh jaaix jiex zien jiem mbuo mienh waac gorngv oc. Gauh jaaix jiex buv loh mbuo mienh waac gorngv nor, yiem mbuo deic-bung nor, jiem-baeqc, jiem, maaih ziex nyungc nyei zanc gorngv jiem-yangh jiem-baeqc mbiauz ninh mbuo maaih taux aqv. Yie zungv mv hiuv duqv mv baac ih zanc hnangv nor, jiem-baeqc maaih, jiem-yangh maaih, maaih deix buv-baeqc maaih ziex nyungc, ih jaax hnoi maaih ziex nyungc, mv baac mv maaih haaix nyungc beiv taux Ziouv nyei waac. Mbuo gengh hnangv nor hnamv Ziouv nyei waac nyei fai? Mbuo gengh hnangv nor taaih Ziouv nyei waac nyei fai? Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo sienx Ziouv nyei waac, mbuo gengh hnangv nor bungx hnyouv Ziouv nyei waac nyei fai oc? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Hnangv meih waac gorngv nor, meih ganh gorngv jienv lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac meih waac yietc liuz mv jiex. Meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Mv gunv gorngv nyungc-nyungc haih jiex nzengc, yie mbuo ganh nyei maengc zungv mv lauh oix jiex. Mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Yie mbuo mangc hiuv duqv nyei. Yie mbuo ziangh hoc yiem naaiv baamh gen nangv jienv mingh. Mv baac bun yie mbuo hoqc hiuv taux Ziouv, tong taux meih nyei waac Ging-Sou. Liuz yiem tin-dorngh yie mbuo yaac gauh hiuv duqv meih longx, gauh hiuv duqv meih toux. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv longc Ziouv nyei waac bun yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih, bun yie mbuo ngorc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo maaih hnyouv oix hoqc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo nyei hnyouv gengh haih zaangh jienv Ziouv nyei waac, haih zanx jienv Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo maaih qiex maaih qaqv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo longc ziangh hoc, longc qangx hoqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo haih doqc wuov deix, bun yie mbuo zorqv ziangh hoc daaih doqc. Mv haih doqc wuov deix, bun yie mbuo zorqv ziangh hoc daaih muangx, bun mienh njaaux yie mbuo, bun Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc meih nyei waac fioux yie mbuo, fioux yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv longc meih nyei waac yungz yie mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo ngorc meih nyei waac, hnangv yie mbuo gauh ngorc jiex nyungc-nyungc, hnangv yie mbuo yiem deic-bung-huaang, hnangv njaih yiem wuov deic-bung-huaang ngorc wuom nor oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.